Nyoe pulang. Ha, nyoe masalah pakai mic. Itanyoe peue nyang meu-eu bak gob beuna itanyoe. Kembali kepada hukum dalam kitab fikih. Suara geubagi lhèe. Sir, jihar, rafa'. Suara menurut dalam kitab fikih lhèe macam. Penggunaan jih, pemakaian jih menurut tempat masing-masing. Kadar suara sir beudeuh bak droe. Meunyoe neuseumayang, bacaan lam até hana deuh bak punyueng, tidak sah. Karena rukun qauli takluk bak sama'. Bak neupeudeuh bak droe, deuh bak gob, tanpa kasat. Karena ladôm ureueng hana yakin deuh bak droe geuh, makna geupeurayeuk bacut teuk, deuh bak ureueng sampéng. Hana geukasat peudeungoe keu ureueng sampéng, geukasat peurayeuk nak gèt deuh bak droe geuh, tidak dianggap mengganggu ureueng sampéng. Karena tidak ada kasat mengganggu. Jihar, dubna kadar jihar, deuh dua droe ureueng di sampéng. Jihar, berarti meunyoe seumayang jahriyah, seumayang malam, tapeurayeuk su 'et deuh dua droe ureueng, kana fahla jihar. Kemudian rafa'. Dalam agama geutanyoe nyang na geuyue rafa', azan. Azan i'lam, memberitahu masuk waktu sembahyang. Nyan nyang na geuyue rafa'. Jameun nyoe gohlom na alat pengeras suara, ya, ureueng nyang rayeuk su, lagèe Bilal masa Rasulullah dan geuék ateueh mimbar. Jinoe mimbar kan karena ka canggih hana ék ureueng lé, peuék loudspeaker nyang rafa'. Kemudian kembali kepada pertanyaan bunoe, iqamah. Iqamah, qamat bahasa geutanyoe, kan memberitahu masuk waktu sembahyang. Istinhad hadirin, memerintahkan orang yang telah hadir di tempat salat untuk bangkit mendirikan sembahyang. Keupeue rafa'? Hal nyan nyang payah ingat lom, mikrofon bagi khatib. Suara asli khatib rukon khutubah beudeuh 40 droe ureueng. Meunyoe pakai mikrofon, teukeudi tapeumaté suara khatib han deuh 40 droe ureueng, hana sah Jumat. Beuet Quran tanpa mikrofon, jihar, rayeuk su, mengganggu ureueng seumayang, hareuem. Mengganggu ureueng teungeut, hareuem. Maka lôn pernah lôn peugah dalam pengajian, beuet Quran bak mikrofon di malam Ramadhan meunyoe mengganggu ureueng éh, huköm jih hareuem. Payah tanyong bak masyarakat, "Peue padub meu-éh droe tarawih?" "Poh 10." "Allah, ya gohlom poh 10 jeuet." "Allah, poh 10 kon bèk beuet, nyoe hinoe diselewengkan haba lôn lé ureueng. Kana Iblih jak tham ureueng beuet Quran, cukôp paléh dikheun." Jeuet lôn peuleueh keudeh lam beureuet mai jeuet. Na musakalah. Nyang lôn peugah, beuet bak mikrofon nyang mengganggu ureueng. Tanyong bak ureueng, "Oh, poh 12 gampông nyang geuéh, diyueb poh 12, silakan." Allah nyan bèk lé mengganggu ureueng teungeut. Ureueng teungeut nyan macam nyang jak u laôt, nyang jak u glé, nyang bah keudè teungoh. Poh 4 gohlom teungeut, di awak beuet, poh 4 ibeue ka teungeut. Jiwoe u rumoh ipajoh bu, jiéh, leuhô ibeue. Nyoe kon asa, nyoe asa ka lheueh pré seumayang lom. Leuhô dan tuboh han. Nyan tajak mita phala bak beuet. Maka, oh, takalon kitab jiteubiet huköm hareuem. Maka, han ék lôn theun ka lôn peugah, tapi sorotan ureueng keu lôn dub nan. Bahkan murid jibeuet bak lôn, jikheun lam WA, "Kana Iblih jak tham ureueng beuet Quran." Kan paléh that. Nyang lôn tham peue, kan beuet Quran lôn tham. Jibeuet, jipeumaté mik jibeuet aju. Adakala jipeumaté loudspeaker nyang di menara. Pakai loudspeaker dalam, beuet aju, hana masalah, hana mengganggu ureueng laén. Nyan pemakaian suara rafa'. Saat nyoe nyang kana azan, na lom talbiyah. Talbiyah rafa' bagi ureueng agam, hana roh ureueng inong. Talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, umrah ataupun haji. Na siputeuk takbir uroe raya. Nyoe nyang na geupeureulée su dalam agama geutanyoe. Dan tetap bak tahap jihar ataupun sir. Maka kamat hana pakai. Hana payah pakai. Azan mantong geulantoe geuék teungku bila bak mimbar, geuék loudspeaker azan. Óh watée kamat untuk yue beudôh ureuëng nyang ka hadir. Geuatô kalimat nyang na fahla watée tabaca, nyang hadir teuka, "Beudôh, beudôh, beudôh." Teungku imum ka geudong, "Beudôh, beudôh," atô su. Nyang hadir nyan, tapi syarat ka geupeugah keutentuan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," hingga akhé. Hana lé pakai mik mulai daripada kamat sampai selesai seumayang. Teungku imum keupeue mik lé geudong imum? Tugaih sigoe nyan geujihar. Makna jihar bunoe? Deuh dua droe ureuëng ka na fahla. Hana deuh likot, hana masalah. Ureuëng likot geurukuk, ka geurukuk, rukuk aju. I likot leubeh le pre meunyoe hana deuh su imum, hana wa ansitu. Waqra'u mantong geubaca aju buku nyang na keudroe, geubaca Fatihah, geubaca surat, ka na fahla lom. Meunyoe deuh su teungku imum, hana mik, deuh su teungku imum, tamayot huruf, deungoe. Jadi ka sép geuatô lam seumayang. Nyoe kon bang pak mik, kamat bak mik, teungku imum cok mik lom, subhanallah, subhanallah. Bak soe tapeudeungoe? Soe tapeurunoe meunyoe ureuëng ka jeuet? Nyoe ureuëng ka jeuet kheun keudroe maséng-maséng. Bak soe tapeurunoe teuseubeh geutanyoe, na geuyue peurunoe lam agama. Ka teuseubeh beuraya-raya na jideungoe lé Iblih, hana. Iblih hana lé ka iplueng, yoh bah. Nyoe kan? Ka iplueng, thon na kalon lé. Jadi wirid hana payah pakai mik. Keucuali lagée kamoe idéh lhée ribée ureuëng likot. Han seurentak meunyoe hana tapakai mik dan idéh hana mik di ateueh mimbar nyan uroe Jumat sagai. Meunyoe wirid hana, nyang geuyue lam agama, wirid maséng-maséng meunyoe ka jeuet. Jeuet tapimpin di geutanyoe imum meunyoe gohlom jeuet. Maka meunyoe jamaah geutanyoe teubatas, lheueh mugreb 40 na ureuëng seumayang rutin, nyan tapeurunoe cara wirid. Peue neukheun watée lheueh seumayang, bék neubeudôh laju. Peurunoe istighfar 10 goe, 20 goe, la ilaha illallah nyan tasbih dan sebagainya. Ka jeuet, hana tapimpin lé, nyoe kon mulai phon jeuet keu meuseujid nyoe lantak inoe hak mantong teungku imum pakai mik. Lalu nyang ka baca doa lom, lheueh baca doa meuseulaweuet lom. Nyang musibah soe? Ureuëng trok dudoe. Ilôn ka lheueh keujadian dudoe trok bak saboh meuseujid, teungku imum meukeupruek deungon geutasbeh. Hana hana taseumayang. Lhée-lhée goe Fatihah payah ulang. Lhée ho ka rhot lom, rhot lhée ho laén bak tahiyatul rhot geude. Ulang lé lom. Mengganggu. Nyan hukum mengeluarkan suara yang tiga tingkat, sir, jihar, dan rafa. Demikian.